El alto valor no tiene género, tiene coherencia. El alto valor no se anuncia. Se nota, no vive de aprobación ni de atención prestada. Sabe quién es, qué merece y qué no está dispuesto a negociar. El alto valor cuida su tiempo, su energía y su palabra. No persigue, no ruega y no se queda donde tiene que explicarse. No entra a todos los espacios ni permite cualquier acceso. No por ego, sino por respeto propio. Ama con profundidad, pero solo donde hay coherencia, reciprocidad y paz. Porque el verdadero alto valor no compite, no controla y no hace ruido. Camina con calma. Elige con criterio. Y si no es ahí, sabe irse sin drama. Guárdalo. El alto valor se vive en silencio. Un hombre de alto valor no intenta gustar. Intenta ser coherente. No vive reaccionando. Vive decidiendo. No corre detrás de atención porque su vida ya tiene dirección. No promete lo que no puede sostener, ni habla de futuro si no está dispuesto a construirlo. Su palabra pesa porque no la usa para impresionar. No confunde calma con debilidad ni firmeza con ego. Sabe decir que no, sabe irse. Y sabe quedarse cuando vale la pena. Un hombre así no necesita control porque confía en lo que eligió. No compite, no se compara y no se explica de más. No busca ser entendido por todos. Busca paz, propósito y una vida que tenga sentido incluso cuando nadie aplaude. Por eso no todos lo quieren cerca, pero quien lo conoce sabe que su presencia no es ruido. Es estabilidad. Guárdalo. El verdadero alto valor no se exhibe, se vive. Una mujer de alto valor no busca ser deseada, busca ser respetada. No vive probándose ante nadie porque ya se eligió a sí misma. No compite, no persigue y no se queda donde tiene que reducirse para encajar. No confunde amor con sacrificio constante ni atención con validación. Sabe que su energía es valiosa y no la entrega a quien no sabe sostenerla. Una mujer así no levanta la voz para imponer presencia. Su calma incomoda a quienes viven desde el caos. No negocia su dignidad por promesas ni se queda por costumbre. Si no hay coherencia, se va sin drama y sin necesidad de explicarse. No necesita ser entendida por todos. Le basta con ser fiel a sí misma, a sus valores y a la vida que está construyendo. Por eso no todos pueden estar a su lado, pero quien logra entrar entiende que su presencia no es exigencia, es equilibrio. Guárdalo. El verdadero alto valor no se muestra, se sostiene.